lavish, 無駄遣い、気前の良い。mediocrity, 平凡、月並みな人。obtrusive, 出過ぎた、目立ちすぎる、押し付けがましい。pessimistic, 悲観的な。profoundly, 深く、深淵に、心から。